Adissiatz a totes e plan venguts a nòstra entrevistada del jorn, Severine Bonnin. Adissiatz, Severine. Adissiatz, m'apèli Severina, soi una cantaira occitana dins l'estil rock feminina. Donc, cantatz dins un grop de rock en occitan? Donc, cossí es venguda l'idèa? Ai participat a un grop del music del mond. A l'escasença, ai cantat una primièra cançon en occitan, plan segur, en fonetic, e aprèp ai aprés la lenga occitana, perque ai agut una passion per aquesta lenga, per sa beutat, son engatjament. Tròbi que los tèxtes que canti vos plan ambe aquesta lenga. Perfèit, donc l'occitan es vengut aprèp lo cant. Es aquò. Donc es lo vòstre mestièr primièr de far de musica? Non. Non soi pas vertadièrament intermitenta de l'espectacle. Trabalhi a costat, a l'espital, e aquò me permet de poder causir çò que enveja de cantar, de causir los tèxtes, los autors, tot simplament. D'acòrdi. E i a de grops de musica que vos an balhat enveja de crear lo vòstre? Ai escotat fòrça de musica dins totas las lengas, coma la lenga còrsa, la lenga catalonha, aimi fòrça musicas. Aimi tanben de cantaires coma Joan Baez, engatjat, coma Ana Rocchi, qu'es un cantaire fòrça engatjat per sa cultura en Còrsa. E se parla a còps de rock femenin, vos parla aquela expression? I a quicòm de diferent per vos dins l'experiéncia artistica? Ò, perque primièrament es una façon de poder dire o traduire de tèxtes engatjats qu'aimi cantar, es tanben una façon de portar la cultura occitana d'una façon originala, d'apporter quelque chose de, qualque causa de diferent e de feminin. Pensi qu'es una causa importanta de portar uèi de causas per les femnas. E cossí sètz dintrada dins l'occitan e dins la sieuna poesia per escriure los tèxtes? Los tèxtes son escrits per Franck Bardou e tanben Paul Turchi-Duriani, qu'es un autor de còrse. Que perfèit! Uèi, donc, legissètz un pauc en occitan? Avètz un ligam particular amb la literatura occitana o pas encara? Legir en occitan, aprèp, soi encara, manqui de vocabulari, mas arribo a comprene un tèxt en occitan. Vau prochainement, vau integrar las Voses del Sud, los rencontres d'Astafòrt ambe Francis Cabrel, qu'es un cantaire qui uèi defend la cultura de region. Perfèit, super. Per aprene a escriure tanben en lenga occitana ambe d'autres personas d'autres regions, coma la Bretagne, l'Alsace, la Catalonha. E del còp, cossí causissètz los subjèctes de las vòstras cançons? I a de subjèctes que vos ten mai a còrs? Tot a fait. De tèmas que Propausi a Franck que coneis uèi les tèmes que m'agradi, coma de tèxtes sus la natura, de tèxtes sus la cultura, sus l'istòria, coma ma cançon Catarsis que parla de catars e de Joan Ali, qu'èra de franciscans, qu'aviá la meteissa cultura que les catars. De Joan Ali, réfugié en Corse. E fasètz de teatre en occitan? E donc, de qué representa per vos l'art en lenga d'òc? Per ieu es una façon de defendre la cultura e de continuar tanben a m'iniciar, en quelque sorte, e de practicar la lenga. Es una façon aussi de pouvoir agrandir, on va dire, mes expériences artistiques. On va dire que le théâtre rejoint aussi un peu la scène et ça permet d'acquérir une certaine aisance scénique aussi dans les concerts, quoi. E cossí vesètz lo futur del vòstre grop? Avètz d'envejas particularas per l'avenidor? Per lo moment, continuar a faire çò que fau. Soi vertadièrament uèi épanouie dins ma passion. Super. Les choses s'articulent relativement bien. Dernièrement, on a pu participer à un festival des langues régionales en Corse en faisant la première partie de Mano. Et donc, ça permet aussi de porter la culture occitane ailleurs et de la faire connaître ailleurs. Ai fait tanben lo Liet Internacional en novembre dernier. Es una organizacion internacionala que defend totas las lengas minoritàrias. Ok, fòrça interessant, fòrça plan. E per acabar, sus una nòta mai leugièra, quinas son las vòstras passions dins la vida? Mes passions, diriái la musica, évidemment, la lectura, l'art et aussi, je dirais, la nature. Super, merci beaucoup. Mercé a vos per aver partejat tot aquò amb nosautres. Severine Bonnin de retrobar tot l'estiu en concèrts. Vos disi a plan lèu dins Lo Diari.